Allo, assalamu alaikum. Gambia, n ka Gambia diŋ kendoolu, m be ali kontoŋ na. M be moo bee kontoŋ na i too niŋ kontoŋo la. M be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gambia bee lafita diyaamu la Alhaji Bambo le ye. Alhaji Bambo, ŋa miŋ moyi diyaamu la, fondinkewo miŋ moyi diyaamu la, m maŋ a loŋ personally, aduŋ m maŋ paree puru ka a loŋ, because m maŋ lafi faniyaa foo la a la. Nte buka la faniyaa foo la loŋ. M buka moo dakiyaa la loŋ. Nte buka moo hadumeriŋo loŋ. Nte daa te moo hadumeriŋ kuu to, n daa te faniyaa foo la kuu to, n daa te moo la kuu to miŋ ye a loŋ ko ate buka tooɲaa kisi kisi, a buka tooɲaa loŋ. Kaari le diyaata n ɲe doroŋ, ate ka wo le loŋ. Ate wo le loŋ. N daa te wo maarii le kuu to. N lafita Alhaji Bambo, m be ɲiŋ audio bula la, bari n lafita puru audio ɲiŋ si futa i ma puru i si a loŋ. Niŋ i ye a noo, i be daa wo daa, i se nte ɲiŋ call, i ye hakkoo boyindi, ŋa hakkoo boyindi i ye. I ye n hake daani, ŋa hakkoo boyindi. Niŋ wo te, ɲiŋ kumoo te wati la. A te wati la. Kaatu Ala faŋo be kiitiyo teye la nte niŋ ite teema le. I maŋ miŋ loŋ, i maŋ a loŋ bii, i maŋ a loŋ sooma, i be faniyaa fo la. M maŋ lafi faniyaa foo la. Please. Niŋ i be dakiyaaroo la, niŋ i be moolu ɲaaɲini la, i be dakiyaa la, i be buudomoo la moolu bulu, nte daal, please, n too, n kana a moyi i la koteke, sako n keemaa too, kaatu i maŋ loŋ, m maŋ i loŋ. Wuliyaa foo la, nte niŋ wo buka kuu ke ɲoo kaŋ. Ite ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, niŋ ite maŋ kuwolu kalamuta ɲiŋ to, i wuliyaa fo, i wuliyaa fo, fo i ye kuma fo faŋ miŋ ye a loŋ ko a saŋarata. Kaatu i be miŋ fo kaŋ, i wuliyaa dammaa le fo. Ok. M batu ŋa naa ŋa jaba kese woto i ye. Ite Alhaji Bambo, i se i tuloo loo kendeke m be miŋ fo la i ye. Ite ko Adama Barrow ɲolu ye fenkoo le jonte ye, buŋo le jonte ye for 4 years. I la wuliyaa foloo, m be wo le foloo fo la i ye. Wo maŋ soto. I ye ɲiŋ receipt doo samba naŋ ɲaameŋ, n lafita receipt doo 3 years o miŋ tootuta jee, i se wo receipt o fanaŋ fintindi. Ŋa a je, because i ye ɲiŋ receipt o bondi le, wo mu tooɲaa le ti. Bari wo fanaŋ keta ɲaameŋ, m be wo fanaŋ jaba kese woto la i ye ne. Nte siita na, nte bota naŋ Senegal le, n naata Adama Barrow yaa, nte niŋ Adama Barrow le ɲoo je Senegal. A ko ŋa seyi naŋ, niŋ n na dimbaayaa la, ko ŋa seyi naŋ. Ka a ko yoo, m be seyi la naŋ ne. Because of a niŋ Solo naŋ mu teeri le ti. Niŋ Solo ye kuu jamaa le ke ɲoo kaŋ. Itelu le mu party kiliŋ, itelu le ka taa i ka naa. A ko ŋa seyi naŋ, m maŋ a soosoo, n seyita naŋ because of nte le ŋa wo le loŋ, musoo niŋ i be futuu la kewo ye, kewo teeri mu ke le ti, kewo dokoo mu ke le ti, kewo kotoo mu kotoo le ti. Wo le ye a tinna ŋa a la kumoo moyi, n seyita naŋ. N seyita naŋ fo Gambia jaŋ. N siita kari jelu, kari fula, kari saba, m maŋ a moyi, m maŋ a je. N taata ka, n naata n fintita, n taata n koodulaa, n naata ŋa a tara Fatou Bah naata i ye a kaŋ maani booto kiliŋ, tulu bidoŋ kiliŋ, 5000. Biriŋ n siita 3 months, a ka a ye wo le naati i ye puru Adama ka a se a naati naŋ puru ŋa a ke baluwo ti. N ko a beteyaata. Ŋa a londi. Kari saba, kari naani, kari luulu, kari wooro, kari woorowula, fo kari seyi, m be siiriŋ jaŋ, m be m batu la. M maŋ kuma moyi, m maŋ kuma je, m wulita ŋa duu saanoo, a be jee, i si a ɲininkaa. Duu saanoo, ŋa a kumandi, n ka a ye ko duu, a ko naam, n ka a ye ko, m meeta siiriŋ ne. Dindiŋo fanaŋ ɲanta taa la karammoo to. N ka a ye ko n duŋ maŋ kuma moyi. Biriŋ Adama ko n ɲe ko ŋa seyi naŋ, n seyita naŋ, m maŋ kuma moyi a la, m maŋ kuma je. N lafita puru i ye Adama, i ye a hakiloo bulandi n ɲe a la, n na kuwo la. Kaatu Solo la dimbaayaa le be siiriŋ ne de. N ka a ye ko doolu maŋ tara dookuwo la, biriŋ n seyita naŋ doolu maŋ tara dookuwo la, doolu maŋ tara karaŋo la. N lafita puru i ye a hakiloo bulandi n ɲe. A ko n ɲe ko, ok. N niŋ a be diyaamu la le. Duu be jee, nte maŋ ke fanoo ti. Duu naata i ye fo n na koridaa daa to, a ye motoo, n taa na motoo la wo le to, n niŋ a taamata, n niŋ a taata motoo kono. Fo Safidine, n loota Safidine, n diyaamuta, n pareeta, n jiita. N taata n na haajoo la, ate fanaŋ taata a la haajoo la. Niŋ i maŋ laa, i se duu ɲininkaa jee. Duu fanaŋ be ɲiŋ audio moyi la le, niŋ m be faniyaa la. So n naata taa. Wo bee m maŋ duu moyi, m maŋ a je, m maŋ a moyi. N naata sii, n taata ŋa appointment o taa puru ka taa Fajara, ka Adama Barrow tara jee. Sukai Dahaba le mu n seedoo ti wo fanaŋ to. N taata Fajara ŋa Adama Barrow tara jee. Ite fenke, n ka ɲiŋ fo ite le, ite Bamba, ɲiŋ Alhaji Bambo, n lafita i ye tulu huwo loo, i ye a moyi miŋ be keriŋ. Miŋ keta janniŋ i be wuliyaa fo la moo ye, i ka i lamoyi le a maarii, i ye a moyi a maarii la. Haa, wuloo borindi dulaa mu see le kono ti. Wo le ye a tinna m be ɲiŋ fo kaŋ. Saayiŋ n taata a yaa, Adama Barrow yaa fo fajara, n naa siita, n naa ate niŋ Sukai Daba. Ŋa a ɲininkaa dindiŋolu la certificate la, a ye a tara Fatou Bah biriŋ a be naa kaŋ, biriŋ a ye maanoo naati i yaa, a niŋ Lamin Cham le naata jee, i ye n diŋolu la certificate taa i ye i samba. Certificate naani, certificate saba. Malik, Mohamed, Aminata. I ye wolu bee la certificate samba, i ko i be dookuwo le dii la i la. Dookuu maŋ dii i la, dookuu maŋ dii i la, dookuu maŋ dii i la fo n faŋo taata bi jee luŋo miŋ na, ŋa i tara mo fajara. Biriŋ Adama Barrow tara fajara, ŋa a ɲininkaa, n ko a ye ko, n meeta siiriŋ ne, biriŋ n naata m be siiriŋ, dindiŋolu maŋ taa school. N ko a ye ko dindiŋolu doolu maŋ dookuwo soto. N ko a ye ko nte faŋo be wandi yaa, m be bitaŋ ne yaa, m maŋ move noo foloo kaatu n ɲanta tara la n fansuŋ buŋo le kono. Bitaŋ koto siyo ntolu maŋ haaɲi a la, m buka a ke. A ko a maŋ buŋo soto a be miŋ dii la n na foloo. Ŋa taa sii fo, niŋ i ye buŋolu bondi buŋo kono jaŋ, taf. Niŋ a ye a tara dulaa sotota i si a dii n na. Kiliŋ, a konti kiliŋ. A ko karambuŋo fanaŋ, ŋa taa n diŋolu samba i la former school to i taa karaŋo la. Bakoo lem Bakoteh school ti. Fula. Sabanjaŋo, a ko dookuu maŋ tara Gambia government, dookuwo meŋ be jee wo le military police, immigration, NIA. Naani. I ye a moyi. A ko, n ko a ye ko, i se n maakoyi woto, n maakoyi manankuŋo to, puru ŋa business o ke, puru n se buŋo taa noo n faŋ ye ŋa a joo. A ko, wo fanaŋ, Gambia government la, Gambia la araŋ keesoo kono, 2 months dépense le bi jee, i te feŋ bondi noo la jee. N ka ɲiŋ miŋ fo i ye teŋ, Suntu Touray, mu seedoo le mu a ti, ɲiŋ kumoo to. N seedoo le mu a ti, biriŋ n naata ŋa, Suntu Touray le ye n direct jee, puru ŋa taa jee, biriŋ n naata ŋa a fo a ye ne fanaŋ. I se Suntu fanaŋ ɲininkaa. I se a loŋ nte maŋ ke wuluu ti. A ye wo fo n ye, n seyita naŋ. Biriŋ n seyita naŋ, n be seyi la naŋ. A ye 10,000 sika, a ye a dii Sukai la, a ye 10,000 o dii n na. Bari n maŋ a seyindi a ma kaatu n keemaa la dookuwo. N keemaa ye miŋ dookuu, wo le ye a tinna a siita wo dulaa to, a be 10,000 o dii kaŋ moolu la. Biriŋ a be wo dii la n na waatoo meŋ na, a la araŋ keesoo be faariŋ ne tep. A la baagoo be faariŋ ne siŋo daa la. Miŋ ko a maŋ manankuŋo soto noo ka a dii nte la. Bari a la baagoo miŋ be a daa la, a be faariŋ ne tep kodoo la. A ye 10,000 o bondi wo le to a ye a dii Sukai la, a ye 10,000 o bondi a ye a dii nte la. That very day. I ye a moyi, nte buka moo nakari. N bota wo to n seyita naŋ. Seyita naŋ, n be siiriŋ, n be Manjai. Suntu Touray ye n call, a ye n ɲininkaa, ŋa a fo a ye. Nte le ŋa a call ŋa a fo a ye. N ko a ye ko, n taata jee le de. Adama Barrow ye ɲiŋ ne fo n ye. Suntu Touray ko n ye jee, Adama si haaɲi wo la? N ko a ye wo le mu, a ye wo le ke. Suntu Touray ko non, nte maŋ wo believe noo. N ko a ye ko wallahi a ye wo le fo n ye. Ŋa a fo Suntu Touray wo ɲaama. Suntu Touray fanaŋ be n moyi kaŋ ne, niŋ a tara n ka miŋ fo faniyaa le mu, a fanaŋ ye comment, a ye n ɲininkaa, a ye a fo waraŋ niŋ tooɲaa le waraŋ faniyaa le mu. Suntu Touray. N ko Suntu ye ko, n ko a ye ko problème te jee, a bula jee. Suntu ko n ye bari ŋa a moyi saayiŋ ne Adama ye fenkoolu, kodoo dii fenkenkoolu la, jana musoolu la, puru i ye fenkoo, i ye la gaadinoo sansaŋ. Suuta. N ko a ye problème te jee. Wolu le jarita a ye, nte maŋ jari a ye. Aniŋ Baɲunundiŋ. N ko a ye nte le, wolu jarita a ye, nte maŋ jari a ye. Suntu Touray ɲininkaa wo fanaŋ na. I ye a moyi. N bota jee, n naata. N be n na siyo la, n taata Ousainou Darboe yaa. N taata ŋa ɲiŋ kuwo bee saata Ousainou, wo tumoo Ousainou mu minister le ti, n taata a la office. Ŋa moo foloo miŋ tara jee, ŋa ambassador le tara a la office to. Ambassador fintita a ko a la fenkoo ɲiŋ, a la polisoo ɲiŋ ko, niŋ ɲiŋ ambassador fintita, i ye ɲiŋ maa i duŋ na. N dunta, ambassador fintita, n dunta. Ŋa moolu le tara, faŋo tara siiriŋ jee. N naata n dunta, a ye n ɲininkaa. N niŋ a ye ɲoo kontoŋ, a ye n ɲininkaa ko muŋ ne keta, ŋa n na kuwo bee saata a ye. Ousainou woluŋ a la a kumboota le. A ko n ye i maŋ ɲaŋ na nuŋ, i ɲanta foloo la nte le yaa, before i bi taa Adama yaa. N ko a ye ko nte bota boroo la, bori dulaa le, ite fanaŋ bota kasoo to, n benta jaŋ. N ko a ye tulu te, keŋ te tulu bondi noo la taa to, wo le ye a tinna. N ko ŋa a feel ko niŋ nte naata ite yaa, n be la stress o le lafaa la, bari n te kuu fenke noo la i la. I te kuu bo noo la n kaŋ wo loo dulaa to. Because i be daameŋ, i be stress ne. A ko n ye ko no, i maŋ ɲaŋ na wo ke la. N ko a ye ko woto haketu. A naata sii wo le ɲaama. A ko n ye ko saayiŋ taa i ye taa, a ye 6,000 dalasi dii n na. A ko n ye ko taa i ye taa agentolu joo puru i se buŋo ɲiniŋ i ye noo ɲaameŋ, Katabake. N naata wo 6,000 dalasi, ŋa wo taa, ŋa agentolu joo jee 2,000 wo la. Ŋa a talantala agentolu teema 2,000, I ye dulaa ɲini n ye Manjai, n tarata Manjai wo le ɲaama. Ŋa Manjai soto, n muruta Ousseynou kaŋ, ka a ye ko ŋa Manjai soto le. Ousseynou ye 85,000 dollars, a ye wo le dii n na. A ko n ye taa, i ye taa buŋo joo, i ye i la bagaasoolu yorodaŋ. Niŋ a maŋ sii, i ye naa, i ye Mohamed kii naŋ, a ye naa Kodowari kamma, puru i be bagaasoolu yorodaŋ miŋ na. N naata ŋa sarakuloo joo. Biriŋ ŋa sarakuloo joo, ŋa dulaa advance. Biriŋ ŋa dulaa advance, wo ye a tara finishing le be jee, finishing ɲiŋ maŋ sii. A maŋ pare, a maŋ baŋ. N siita ŋa finishing batu, i ye tayiloo le ke kaŋ, ŋa wo batu. 2 months, ŋa wo batu 2 months. After 2 months, Ousseynou ye n call ka n ɲininkaa fo i sawunta le, n ko a ye n maŋ sawuŋ foloo. Ŋa explain a ye muŋ ne be keeriŋ.